Ingdeng trok APHLC keseng arani katalon ponjia aphan Tirikam amei keseng. Matijong ni 5 player ni Bokajan constituency kaparlo Kuligao pathua klamalong APHLC trok Ingdeng Foundation Day katalon ponjia aphan Tirikam amei sengpon. Labangso Tirikam amei keseng pon along sarkiri rong pharpensi Japon. Me along me puje ai kathar penchenglok ongdung APHLC songja tum chetongdun. Ingdeng trok APHLC keseng arani amei pike bangjiar koya cheklo ni phaing ko raisiarni hanjang langso pathua klamalong sipado ponpo kadok kabe chekroi sarpen chief convener arpu Samson Teron co convener arpu Bikram Hanse penchenglo atuma phansi pekpon lason si prek jam arpu sitame ongdong atuma phan pekpon si mei pajutpon Bokajan pen Rajib Sanrong pinang kelo berta Malong News Pinige nilitum dak non Batai Trok Apong Foundation Day APHLC Foundation Day Kedoji Aphan Reception Committee second sitting Pinidolo second sitting along Finance Committee Lapen Chanri Chanjai a subcommittee nilitum seng pontuat Lapen non ke a party ta thebom lopot lamasi kadowi rat atum na pidun et longjia phan nilitum inkoi raisi January arkoi inkoi raisiar ni ge chengpo dak hanjang langso Sports Association appeal along lapen ke inkoi raisi pen chengsi inkoi ra ge thom arni ke nilitum public meeting dupo lahelo piniga kaperai Tante mane phan chief guest ke hangi la posondo masa nilitum lagen committee tum sinon chingwai jilang labang ni tum pitik telang hangge hangji sita hangji chief guest ke hangwek po lapen amenda chief guest ta dot ko jibo pini ke hangji kedoan angkang la jasemet iltum hil inglong arat akhai alidar tum hanedi halat tum hanedi ni tum ke hangang tum la pen ke dak indigenous amunit atum phat Assam pen amat sita indigenous amunit indigenous pulete aprang pen ke do vera tuk pule halat tum alidar tum hani tum hangjibon lake biji ke ni farman ma anisi ni thom lo ni thom lo sada alang lituman ke wangi khala last day ni lo public meeting ni 23 ni January inkoi rai thomar ni nang litum kelang bom lake Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta